Arkas Lojistik olarak vizyonumuz, müşterilerimizin ihtiyaçlarına en uygun çözümleri sunarak kaliteli, hızlı ve dijital lojistik deneyimi yaşatan güvenilir iş ortağı olmak. Dijital uygulamalarımız arasında bulunan kapalı depo yönetim sistemi ile depomuz bünyesinde gerçekleştirilen tüm operasyonları etkin bir şekilde ve gerçek zamanlı yönetebilmeyi sağlıyoruz. Özellikle e-ticaret alanında hizmet verdiğimiz müşterilerimizin tüm ürün, barkod, etiket ve stok datalarını sistemimize implemente ederek sipariş, giriş ve çıkış operasyonlarını el terminali gibi mobil cihazlarla yönetiyoruz. Uygulamanın sağladığı adres bazlı depo yönetimi, depo personeline yükleme veya boşaltma sırasıyla iş atama, depo doluluk oranlarının hesaplanması, FIFO, FEFO yönetimi, müşterilere sunulan anlık stok raporları, palet bazlı, lot bazlı, seri no bazlı takip gibi özellikler sayesinde depomuzun verimli ve doğru olarak yönetilmesi sağlanmaktadır. En büyük kazancımız depolama ve planlama süreçlerimizde sürekli mükemmellik hedefimizin gerçekleşmesiyle çalışanlarımızın en kısa zamanda en az kaynakla kağıtsız ve hatasız işlem yapabilmesidir.